Kau pangan pakai baju sekolah, anjir. Cungak-cungak dah kau, ha. Apo, Ma? Nan nonton. Bila rancak kau pipin. Hah, tangga-tangga sado kau pai bacakak, pai madongkak urang, pai bi cabiak baju kau sekolah tu. Baju lah den pakai elok-elok nah, Mak. Ndak mungkin lah den dek sandang-sandang tu den puta-puta dek tu doh, Mak. Mak iyo lah, Mak, Mak. Berang apak se, Mak, Mak. Ndak masuak den, Cir, ha, ha, kama pai kua, ha. Den luruh ndak namuah masuak den kua, kua. Ma lubang panjaiknyo kua. Mak kan nampak dek Mak sayang, itu kacamato itam warnanyo, Mak. Laki itam bisiang, Mak. Ndak ka masuak lubang panjaik tu, tu, Mak, tu, doh. Kau mangecek, den payah mancucuk-cucuk banang mode ko, ha. Tu den bin gaya-gaya gaul lah kau. Tak kau sen, Cir. Mato gaya lah pakai dah. Urang mato putiah, mato itam. Ah, tu panjaik ko, Cia, kau manonton-manonton ni lah, ha. Panjaik. Sadiang asik nonton. Suruah lah. Tengok mato-mato ko mah. Ndak pandai den doh, den ndak cok mato jawi, ndak mato urang rajo den. Pai lancir lai si lah sanjo ko ha. Ipin dan Upin. Amak, bali se lah yang baru kayak urang di TV tu, Mak, ah. Bali sen, Mak. Ndak payah, Mak, tumbok-tumbok tu, jaik-jaik tu, Mak. Baca kau? Bali baru. Ndak borong urang cek mato bibia kau bali baru lah. Jadi lah musim paneh ujan kini pandangaran. Tantu untuang lah kau ko mah. Wei, mati tu TV ni, Mak. Ha. Udah kalua saruanyo. Alah nak tokok-tokok tu, badarai-darai di kau ah tu. Indak namuah iduik doh, Mak. Dia kan nonton. Samuk, saya ndak lain samuk. Pipin rancak, Mak. Dari tadi dia nonton. Wah, tadi dah. Ado nan so rusak TV ko ngah. Ado nan buang ka dalam banda lai tau ko TV tu ah. Paninggalan uwak dah tu nah, dah tau kau. Tujuah keturunan tu nah. Di siko ko ah, tujuah keturunan barang nan banyak ko. Itu kan TV mah, TV baru. TV yang di dindiang tu mah. Ko TV, TV lah gaek. Bali dapek kau. Kau rusak ko rameh muncuang kau tu. Tonton sajo itu. Kalau rusak kau ngah, ah, tonton sajo kau dindiang tu deh. Nonton ni kau mak, ndak nonton nanti kau. Eh, kalua gambarnyo doh, Mak. Yo bali TV yang di dindiang tu, Mak, yang layar datar LCD tu. Ko tapi TV lah tumba-tumba, Mak. Dia nak nonton Ipin-Ipin. Ha, kan Mak, abih Pipin tu jai, itu nan kalua jelang cawapres 2024 si Gemoy nan kalua. Dia nonton Ipin-Ipin. Abih Upin-Ipin ni, Mak, Mak celoteh-celoteh je tadi lai. Dia nonton debat cawapres 2024 lah beko malam lai. Ado lalok cen tu biar nyalang cen mato dia mandanganyo, Mak. Entah jadi presiden lah dan bisuak, amin.